Ko sadang manga, Pak, namo, Pak? Oh, sadang karajo kapulaga namo. Kapulaga. Baso langiknyo kapulaga, ya. Kalau baso kampuangnyo, gardamonggu. Gardamonggu, lai nampak sanak. Ado yang tahu yang di karajoan Bapak ko sanak? Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam. Wah, ko Etek ko sadang manga kini ko, Tek? Manyaik rabuang. Rabuang. Rabuang a namo, Tek? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, lokasi syuting kita hari ini, sahabat, di Jorong Kurai, Nagari Koto Anau, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, seperti apakah pesonanya di kampung ini, sahabat? Mari ikuti Mimin sampai selesai. Lanjut, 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 lanjut. Oke, sahabat, seperti biasa, mari kita mulai perjalanan kita di sebuah kampung. Nah, ini adalah yang pertama kali Mimin berkunjung ke kampung yang ini. Terus, jalan yang kita lihat ini, sahabat, kita bisa ke Kota Solok kalau kita belok kiri. Kalau kita belok kanan, kita bisa ke Bukik Sile. Ha, terus, jalan yang ini, sahabat, jalan yang ini kita bisa ke wisata Pamandian Aia Angek Bukik Gadang. Terus kita juga bisa ke Kota Solok. Kalau jalan yang ini, sahabat, juga bisa ke Kota Solok. Jadi, sama-sama bisa ke Kota Solok jalan yang ini, sahabat, ya. Terus, kampung yang kita targetkan hari ini, sahabat, berada di sana. Tu ada gapuranya, ya, sahabat, ya. Kita lewat langsung ke dalam sana. Ayo, kita langsung saja. Dan mudah-mudahan perjalanan kita hari ini lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini jalan ini, sahabat, ya, sedikit menanjak. Jadi, harus hati-hati lewat di sini, sahabat, ya, karena banyak tanjakan. Nah, kita langsung saja ke dalam. Nah, ini kebetulan lagi ada yang lagi santai, sahabat, ya. Mari kita ajak ngobrol dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, sadang manga Uda, Uda? Sadang santai lah. Ndak pai ka sawah kini dah? Ndak, banih alun, alun basamai lah. Oh, ya. Jadi, apo namo kampuang siko, Da? Kampuang ko? Iyo, jorong, jorong, jorong. Ko yang Kurai ko mah. Jorong Kurai. Nagari? Nagari Koto Gadang, Koto Anau, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok. Sumatera Barat, Indonesia. Apo namo kampuang Da, Da, yo? Awak punyo, awak punyo, ah. Ah, dak betul doh. Dari ma, Pak, Bang? Kami jauah dari Muaro Labuah, jauah. Jauah Muaro Labuah lah. Ah, jadi, ya, agiah kami izin untuk baputa-puta di kampuang Uda ko, Da, yo. Di mana kami izin, ah? Buek filem Kurai ko, rancak-rancak. Ah, iyo, iyo. Ado yang ko lapor ka awak. Ah, iyo, iyo. Ah, jadi, Da, izin bana ka dalam, Da, yo? Lanjut, lanjut, lanjut. Ah, iyo, Da, Da, sehat selalu, yo, sehat selalu, sehat selalu lah. Rezeki murah, umur panjang, sehat selalu, amin. Ah, babaliak doa ko, Da, liak. Yo. Rancak-rancak nah di Kurai. Jadi, oke, sanak, bismillahirrahmanirrahim. Kito langsung sajo masuk ke dalam, ya. Dan kalau kita perhatikan dengan sama-sama, sahabat, di sini masih banyak rumah gadang, ya, sahabat, ya. Tu, lah nampak sanak? Ha, banyak rumah gadang di siko dulu, sanak, ya. Kita langsung ke dalam. Dan mudah-mudahan nanti kita bertemu lagi dengan warga yang mau ngobrol sama kita. Dan alhamdulillah, sahabat, jalan yang berada di kampung ini sudah dicor. Tuh. Sudah dicor. Terus, kalau kita perhatikan, sahabat, di sini ada beberapa pohon pokat, alpokat tu. Kalau di kampung sahabat, apa ini namanya? Kalau di siko, pukaik, pukaik. Pukaik. Bahasa Indonesianya apa ini, sahabat, ya? Alpokat mungkin, ya. Silakan di komentar, ya, sahabat, ya. Kita turun ke bawah. Tuh. Nah, di sini, sahabat, ada simpang dua. Yang satu ke kanan, yang satunya ke kiri. Kita pilih ke kanan dulu, ya. Eh, ke kiri dulu, ya, sahabat, ya, hari ini, sahabat, ya. Ayo, lain kali kita ke sana. Kita ke sini dulu. Bok. Ini ada yang lagi santai sepertinya, sahabat, ya. Kita ajak beliau ngobrol dulu kalau beliau mau. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ha, Pak. Ya. Ko sadang manga, Pak, namo, Pak? Oh, sadang karajo kapulaga namo. Kapulaga. Baso langiknyo kapulaga, ya. Kalau baso kampuangnyo, garda monggu. Garda monggu, lai nampak sanak. Ado yang tahu yang di karajoan Bapak ko sanak? Garda monggu, ya. Ya, garda monggu. Iyo, iyo, iyo. Tapi baso apo? Baso langiknyo kapulaga. Kapulaga ko nampak sanak tu, ha. Ha. Ko caro karajonyo. Iyo, iyo, iyo. Kalau lah kariang, dapek pitih nah. Dapek pitih dijua iko nak. Ya, dijua. Bara sakilo gambaran nampak ni, Pak? Kini agak di bawah lo rago, biaso tinggi. Kini kaba kecek urang 70. 70. Dapek se 5 kilo lah bareh, Pak. Nampak sanak. Ha. Ini yang biaso 200 labiah, Pak. Biaso 200 lagu, ya, 200 labiah, ya. Ya. Nak itu lah, Pak. Sehat selalu, Pak, ya. Izin awak baputa-puta atau caliak-caliak di kampuang Apak, ya, Pak, ya. Jadi dah, Pak, dah. Terima kasih, Pak. Wah, caliak-caliak dulu, Pak. Ya. Oke, Pak, makasih, Pak. Ya. Saya nampak Apak di YouTube. Caliak beko sore nampak Apak di YouTube ko, Pak, ya. Oke, sahabat, mari kita lanjut kembali perjalanan kita di sini. Nah, ini ada sebuah rumah, sahabat. Ada yang lagi sibuk seperti, sahabat. Kita coba ke sana, sahabat, ya. Nanti kita ke sana, tapi sekarang kita mampir dulu ke sini. Kita ke sini dulu, sahabat. Nah. Bro. Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam. Wah, ko Etek ko sadang manga kini ko, Tek? Manyaik rabuang. Rabuang. Rabuang a namo, Tek? Rabuang namo. Anyo kan rabuang batuang, rabuang batuang. Batuang, iyo, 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 iyo. Jadi, ketek gulai beko tu, Tek? Iyo. Jo apo bacampua beko rancana tu? Jo cancang. Jo cancang. Wai, lamak. Kalau jo cancang tu dicampua, Tek, lalu urang di mungko awak ado nampak tu. Di mungko, ah. Kalau manakua, kalau manakua. Lakang lalu dak nampak urang. Apo lai di lakang ko rabuang sanak, ya. Leo gulai beko jo cancang kecek leo sanak. Nampak sanak. Oh. Oh. Jauah batang batuang siko, Tek? Lai di balakang. Balakang rumah sinan. Mode tu lah sanak, ya. Duit di kampuang, ah. Kalau ka disamba banyak lakang-lakang rumah, Tek. Kato. Ayo, Tek, Tek masuk YouTube, Tek. Wak izin wak puta-puta kampuang Tek, Tek, ya. Iyo. Oke, terima kasih. Mari kita lanjut, sahabat. Tek, kita lanjut. Kama bawah dah? Oh, ke bawah. Yo, sehat selalu dah. Kita lanjut kembali, sahabat. Aku pi karajo dah. Iko lah. Kita langsung ke sana. Iya kan, sahabat? Tuh. Masya Allah, sahabat. Lihat rumah gadang ini. Wow, indahnya, rancak bana, sahabat, ya, rumah gadang ko. Oh, Masya Allah. Kita turun ke bawah, sahabat. Kita turun ke bawah. Sekarang kita ke sini dulu. Sini. Mimin penasaran dengan jalan yang ini, sahabat. Ada yang lewat dulu, sahabat, kita berhenti. Hei, tuh, pakai motor. Nah, setelah sampai di dalam, kita bertemu kembali dengan jalan simpang dua. Yang satunya ke kiri, yang satunya ke kanan. Tadi kita kan ambil ke kiri, sekarang kita ambil yang ke kanan, ke sini. Ayo. Tuh. Wow. Dan kalau Mimin perhatikan, sahabat, di sini rumah warga sudah bagus-bagus ya, sahabat, ya. Tuh. Kita sekarang ke sini. Ke sini. Kita intip semuanya yang berada di kampung ini, sahabat. Kita intip semuanya yang berada di kampung ini. Kita spill ke belakang dulu. Kita spill sekeliling. Wow, di sini, sahabat, masih asri ya. Tapi di sini tidak ada padi ya, sahabat, ya. Tidak ada padi. Ini kita spill sekeliling. Mungkin yang arah di sana ada padi barangkali, sahabat, ya. Kita lanjut, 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 lanjut. Nah, kita ke sini sekarang. Tuh. Dan kembali kita cari warga dulu untuk ngobrol, sahabat, ya. Eh, buliah moto atas tu nak? Lai. Moto atas buliah? Lai. Haha, kita tanyo-tanyo bro ni sadang santai ko sanak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo yang dijua tu, sanak? Jua makanan anak-anak. Anak-anak kerupuk sate. Kok cireng tu? Sosis. Sosis. Nugget. Ah, siap. Iyo, iyo, lengkap ya. Jajanan anak-anak ya. Jadi yang terkenal kalau zaman dulu sanak ya, kerupuk sate nak. Masih sekolah? Udah kuliah. Oh, di ma kuliah? UNP. UNP. Jadi, ya, beliau ko mahasiswi dari UNP sanak ya. Semester bara? Ini semester 6. Masya Allah, semangat selalu ya. Masuk YouTube ya. Ya. Ha, Potret Dusun ya. Oke. Sehat selalu ya. Kita lanjut. Dan sekarang kita coba lagi ke sana. Nah, mari kita perhatikan dinding rumah ini, sahabat. Di zaman dulu itu, sahabat, para angku-angku kita bikin dinding rumah dengan batuang sanak ya. Batang batuang. Ko. Jadi, kalau bahasa Mimin, tadi namo sanak ya. Kalau bahasa kampuang sanak, bahasa sanak, silakan ditinggalkan pesan di kolom komentar. Apa ini namanya? Ayo, silakan. Terus kita ke sana. Alhamdulillah, sahabat, di video kali ini Mimin sangat merasa senang di sini, karena kalau menurut Mimin di sini, wow, masya Allah, sangat sejuk, aman, tentram. Pokoknya, tidak bisa Mimin ucapkan dengan kata-kata. Sekarang kita ke sana, ayo. Nah, jadi sahabat, di video kali ini kita sering menemukan buah yang seperti ini. Tadi juga Mimin temukan di sana. Silakan ditinggalkan pesan di kolom komentar. Buah apa ini namanya di kampung sanak? Tuh. Jadi, Mimin ulang dari awal video, Mimin sering melihat ini. Silakan ditinggalkan pesan di kolom komentar, buah apa ini namanya di kampung sanak masing-masing. Ayo kita lanjut kembali. Kita ke sana sekarang. Kita ke sana sekarang. Nah, di sini juga ada tebu, sahabat. Tuh, ada tebu. Ini tebu ni sepertinya manis sekali, sahabat, ya. Tapi ini punya orang. Di sini juga ada tempat menyuci. Nah, kalau di kampung, sahabat, Kalau masalah air, gratis, sahabat, ya. Tuh, banyak sekali. Tadi kita dari sana. Sekarang kita coba ke sana. Tuh. Nah, ini ada tempat, apa ya? Ini sepertinya tempat kayu. Kita spill dekat tempat kayu bakar sepertinya, sahabat, ya, kalau mau masak. Nih. Nah, ini juga, apa ini namanya, sahabat? Nih, nih, ini. Ada yang tahu, silakan ditinggalkan pesan di kolom komentar. Apa ini namanya? Sekarang kita lanjut, lanjut, lanjut. Nah, di sini rupanya ada sebuah musola, ya, sahabat, ya. Tuh. Terus juga ada sebuah jalan. Entah ke mana jalan ini, kita coba tempuh. Kita coba tempuh jalan ini. Ke mana tembusnya. Terus di sini juga ada tebu, sahabat, tuh. Tuh. Sepertinya manis sekali tebu ini. Kita coba ke sana. Ada tempat duduk santai. Dan ternyata, sahabat, jalan yang ini sampai ke awal video kita tadi, sahabat. Tuh. Tuh kan gapura yang di awal video kita tadi. Dan mungkin sedikit, bukan semuanya ya, tapi separuh dari kampung ini sudah kita intip ya, sahabat ya, karena waktu kita terbatas. Mungkin sampai di sini dulu perjalanan kita hari ini. Seperti biasa, insya Allah kita bertemu di video berikutnya. Dan Mimin ucapkan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.